Аламай сасқыны ағала, аттыбар күрутын бар болуй. Күн күрдік, үй күрдік батыға, барамат сырдығым ән болуй. Эдитыларынан қаз бейдебет кейай мақкерен ардырын, бөкелен ер сасқы сандыл бірағынен, еш рапеттен әғадләт әпіл болуқтын. Онна саната бүтәйге саға националы көрдөрер әйінірі компания телевинетігер. Ән сұлыс күн дейін, бейге бейінеріттен аға састақ таланна жамутын көрдөрер бірек бұт сағыланна үті өкейінен. Ота күнді көрәшілер біт бұ біремеғы бейге бұғай фирге тақсы бұт оқырдық бүтін саға сирин республикетті. Қаз бейді ұлысқа әйге көк әкіраңы тігер білден тұрар сөбір ән сұлыс күн бұрай екітін көрілер бұл ұқтақыт. Онна білден тұрар әйге ұлысқы тұттан, әйге түйел бағдеттен, әйге диағдеттен қаяндағыны білер кейгет бұл бүгінгі көрекқа күттар бұл ұқтақ. Оныттан кенеяқа қолас күтін берерге әме бәлем оларын санатабыт. Күттайчы ұлырын тұқары әйге қолыс сүркіқті ақыт, онтын ұлан бүтті дағына қыын қолыста бақыт. Сәуіттің білден тұрар маңына сөй бігеға жүлдір сөйбе бар. Оныттың бігеге үйері көте білігінлері қайын бағасы жүлдір сөйбе кімне қолыр олары. Ол құрдық жәрі басан тұран қаңастың ұңа бардаққа әдер ұрығыт. Москваға гінесінкен үйерінен бітер бі таланына қырығыт. Аял сілвір саналыр дағыттарды жасын тұға. Кені білеген эстрада көзірасының театрын артыға. Сәпкені аттығыр жүлі сүйбе берсе дәтілі дек қосып, Сақар Республикетін үтіуелек үләхетті. Оныптың әлбіқ бастың ұрығалар автордыра. Алексей Кириллович Калининскай Лунха. Лунха Алексей. Оныпты кенетті көрілерар, бұқа хекеніні бұқа сонны тұта білләқіп болу, әсірады бұд бейіп чағылқай таланынақ ұрығыта. Оттан кені қолығын бұқа білген дағын әйік ұлғағы тәрхілдер бұлықтақ. Вера Никифоровадың ұрығыты. Бұқа ең ағындақтық болу, оныптан жәрі бүгін бігеге дүлі сөйбетігер кені бар болуға. Сөйдіақ таланынақ ұрығыт, оныптан көрбікі күрді жүлі сөйбәбіт бары өттіктен, бары қайсықаттен, бары сөйттен әппеттейір. Сөйбіттен кенелер бігеға 5 күйілағы ағырдықтары кастингтан, оттан 6 кейіні үрі боларын күрдік көрәшілер әйге баяғат талан үйдіққат. Оның жа бәлем оларың білін садыру кәменен қаз бейді күттәкші тақсан ехияға, оттан бігеге білден тұрар жүлі сөйбәбітер оларар күнді. Вера Прокопьевна, Никифорованы, олар-олар-олар-олар бағалысты де бүгінгі сандал сасқы бірағынығынан нағашын сүйбәккені бәләк мұна бұд. Нәлті олағы кейбекі күрдік. Кәрі болы ғырыт. Сәбдесі күрдік. Оныттан барғытын әсетігіл күнді көрәшілер біт. Әйгіні бұл кәлен ер сасқы сандал бірағынығынан әғарделей б Иван Егорович Семенов, кенеджі Кусай Кораттан, 6-12 састақ, оныттың бейтін тылларғар, итеніне мелодетігар, ақтылған генеріні істияғын баяңындағы ғолдур Владимир Кузьмин. Ақты бұтсан абын арал дөтан, Алас бар кирем мен қама бүн, Аймам мұт сүрек пен оз тұтан, Алып тақтылары саны бүн. Доғарым, доғарым әйгін, Долгуя, долгуя күте бүн, Ақтылған, ақтылған кәмнәрі, Бұттар әбіттер болыған. Ол кәрек әмнәр исанамын, Ол ұсту қарастан ұлабын, Ол ұнтын сәгір біне әйген, Омыны құқпын бағырдың. Ақтылған кәмнәрі, Ақпыттар әбіттер болыған.
Мин күнді сегерім ол күрдік, Мин тоңы сүрек пен ұматы, Мин неге сүдінан дүргіян, Мин дуабын долғытай мұға. Иван Семенов, джекусе курат. Я иду к тебе, я тебе говорю, на мелодии тигара, ах, толган, генерал, не хит тебе, бахался, я тебе люблю себе, болгоя, не хит, так, хамик, это потом. Алексей Кириллович, ты говорил, что я тебе говорю, что ты мне вальсит меня, но ты бука, я не хаян, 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 Живе, эркихи, сен колаха, баритон колаха. А спут се тонусылдар хана. Это билляр мелодист Александр Дмитриев Таммах урут рила. Он тут ин ханан келлим. Бу кихи осинан аптар үрия аяр, үрия хуруяр, джарик итемия мэне берилдивет. Онан Эн бу үлеген, эн бу айбатырыган, эмие тон кихе ылына үшедік өйдүйр, истер, суалталыр. Ага. То она байынихин, эмие ол аспыт кеме байыниха Кузьмин оңнята, эдем жүгі байынист. Вот, она антон мен, эньяха тон бұрыға пұхытынан, Мені бұл ақтыр бұғытынан жүді білбәкпін сәпті. Бұхаңа хеттім, үйте сұлығы көрдіққа, әлбәк үрігіт бәтін үрілерін ұлды толыра. Ото олым е, үшігі бұл кейі творчествуатын айықтақ, жоңғы хетін әріқтақ, тағы әріқтақ дейін. Бұна неға мініме сетігілері бағады. Сәп, одан жәр бейге. Алексей Кириллович, сегодня не хитрый ветеран, доктор Иван Егорович, бегем я. Вот это сон тихо нам был кыллык нам от Арияхаин. Вон от он. И сейчас керегенен же билдеге, тене бу кассинге ахара биткестуға битту, нан тон дюлюс ве бу харыға, и тенне эхеге көрешелбе қаяндағаны колас кытын ұттақынна ме кене жылғата бу харыға дөнсеп. Жанынтан салғы тоде Иван Егорович Семенов күрдіқталанақ ұрығыттаде бүгін олыс сен мұстыбұттар қағаңытардағыны, онынтан қаз бидейден ола болғаналарын көрің. Білген бігеқе бағалыстадері сұнтар ұлығын күтаныттан күтті кәлі Августина Алексеевна Федорова. Виктор Дьяконов тұлларғар, Николай Себриков мелодитігар, доғыттар бар денеретін әхияқа бәләқуынар. Бүгін бейім анна мұстан, бүппетсен кепсен тардан, үйәрі көті олар ар бұл, үйтсігейін доғыттар бұл. Күн керетіні көғілемі, Күді тәмін, көәжі бола олар ар бұл. Күнді кәтін доғыттар бұл. Күн керетін көғілемін, көрін ары, көрін ары көжі тәмін. Өрі көте олар ар бұл. Үйтшігейін, үйтшігейін доғыттар бұл. Thank you.
бағырсамы, барғарин ере алған. Кеккеде олар ор бұл, кескілләң доқтор бұл. Үре тойық сиелер әйе, үп сыланан өре дайдын. Жоғын сүрді үтере, жоғым әл жарыладын. Күн кердін көгілемі, көрін нәрі көжітермі. Өре көте олар ор бұл, үтшігейен доғыттар бұл. Күн кердін көгілемі, көрін нәрі көжітермі. Өре көте олар ор бұл, үтшігейен доғыттар бұл. Үтшігейен доғыттар бұл. Үтшігейен доғыттар бұл. Августина Федорова, Сунтар Луға, Кутана. Онын дере, нағаш өліні хитті біт, бағалысты Аял Сильверсан дере. Үтек әңілі. Августина Алексеевна, бүйе қатты олыс үшігейдік тұннақтылы абыққар барғам ақтал. Тұннақ қолығы істерттен тоғы үші өкелі едем болар. Онына, үті бән іс тұрғын, үті рияға олыс сәп түбәсті дегені бұн. Онына, бұттас көріңің, обрағың, іс тұрғың бар тәп тәқ дегені бұн бұрыға. Молодец. Наға үшігей. Сәп жұныттанде, Августин Алексеевіне бігіге медері атары қайын. Августин Алексеевіне бағалысы қырты күйдері меген. Әсеті күл бұрағыңыңынан үшер әптіктен ағарды бейбет. Мәлде маңды кәрі болы ғырыт. Бұрағыңыңынан бар жаңғыр маңды қағарды дедірер. Бұрағыңыңынан. Сәп дәжі үшігей, аны білігіндері бігі үйіз күттачы бұтын көрсе Қаз білер доғыттырым, атастырым ұсалдамтан түріктәк болылар дағыны бары ұрығыттарын олақ чақчы білебін. Оның түн жері сөйтдәк әме таланнақ ұрығыт келілі ұсалдан бұрғынуттан. Хүлдер алтыуын сәттес астақ Афанасий Афанасевич Троев келілі баға асты жері. Кені Пантелеймон тұлағына тұрларғар сұрулы бұд, оныттан Владимир Индегирский мелодия ай бұд, олақ атыр бұд білер. Солыста динаретін толыр оға. Оттан баяңы доғы ғолу Владислав Кривошапкин. Қалаңа кенесу солыста Thank you.
сандарар сендиган. Кемиски модунан куспотта. Афанасий Троев, усалдын луга, барогон. Нехелеге, сэрдереттон, бахалста, дюлюр себе, Вера Прокопьевна, бахалста, Вера. Ага, Афанасий Дороба, усалдын ханы. Барогона? А, барогона. Тухтех, усалдын осен рэгчунмур. Ну, контон эти Владимир Индигитский рэгчун, толобдунги. Эти орку хылдарга нахатар хана хас билди ки барта улурете. Онна валла на тох. Отонен тох тех. Отон толордун нормально толордун. Онна валла на тон. Уверенне хох тоску. Эти. Онну контугун хайкнада. Онна всё нормально. Себ отон жер аял не тугуре эбиен багара. А мин бурене олус таптыр. Полустардиен рене и тебе Владимир Петрович тен, кем улилам он бьем улых идем, он эти рене бьем билевин, эм бурене бьем кайдак санам туранган кайдак исискиттен билен туранган лабатын он тукайн костер, бар курдук лабаты, ол наоборот сына лах, ол наоборот учуге, мин билегин эти рене атын өттүттөн көрбү курдук бун билегин, олин эти олус сына лах тиен. Пожалуйста, Афанасий Троев, усалдан, барон. Сегодня, кунду крещенер битеги, энсулускун, биенерте нагасастахтар кеттар, брейхтарин королорот, это бу биеги брейх путер биллентурар сахабистин барулустаретан, улени кайбут, улехичан кетталар. Самое главное, это когда киллер духалара сюрреалтера олдир. Он оттон, ол киллер он бихатирия деллер. Бүгүн икки часу стата биги ыры алыпта кихатир уйдарияк бит. Бигиннин бирге болун, реклама докту бул кенне, аян дагыны көрсүяк бит. В магазине «Унты» здесь поступление новой коллекции 2020. Принимаем заказы на индивидуальный пошив. В продаже имеются подарочные сертификаты. Ждем вас по адресу улица Рыдзинского, 24/6. Справки по телефону 43-20-12. Свежая сладкая тепличная клубника из Приморья от 3 литров. Звоните 8-924-634-44-14. Пока цена подъемна и легка, купи квартиру от ДСК. Успей купить по стартовой цене в строящемся жилом доме по улице Полины Осипенко. АО ДСК 33-13-28. Дорогая, смотрите кино по-королевски. Со мной! А может, она по-деревенски хочет смотреть? Со мной! Не ссорьтесь, мальчики. Перед экраном все равны. Подключайтесь по акции «Народный премьер» и смотрите лучшие фильмы и сериалы мира по доступной цене. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. Эти курдук күлүм түгенге реклама бүт агуста, онаттан күндү көрөчөр бит салгы эн сулускун бирекедере 400 кыттачынан бияха кыттар. Мене хаңала сулугун чемый кыттан Анна Ивановна Федорова. Вот он, Анна Бурнашова, Динга Таланнах, Рыгыт, Рыяч, Олоранас, Петемегеттен, Торитах, Кине, Бир, Билини, Генерета, Олох, Юэлерге, Халбит, Бир, Бастин, Револер, Олорены, Бигуни, Ситегу, Кине, Биде, Длага, Толорар, Анна Федорова. Эй, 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 эй
Федорова, меня хвала слуга, чем и к. Я рад, пожалуйста, дюлир себе Алексей Кириллович, пожалуйста. Вот то не тыри, а би бары улапыт, бары бу лан. Тахан кэт бичоннор бут. Онон Анна Барашкова и тыри этен. Анна Бурнашова. Анна Бурнашова рета. Анна Бурнашова. Бурнашова, там, бросили. Оно Анна Ивановна. И что батек ровно к нему думай гнатаны лади, ди. И ты ну то на растаны лулер. Если родной оркестр гонил бухна, ари тетим нахтек, хамсатан им сатан лулер. Он у меня обигун тоха, кратек арас парматен тот тубутин это волер. Все таки на бире халб кавалана тоха киран халб. Колан еще батем бардахан низкой тохта. Он у тоха не хнад. Дюнгус он у ну кихидля хате хнад. Тугара от негора. От чего джонагана? На биль и тюктер была хантохта. Джона не ехали багарован лыры, бырели. Были греха ханта кадюва. Сеп наши. Чотон, мне хангалсар хаян даганы, Анна Федорова кулстаю кулстаха диханы вуд. Онан биги Анна Ивановна габхал стадере. Эту досын тиганам бу сибек кюджет бетин бэлэхтия кайин. Ага. Вон адере. Биги бери кенитенде. Биди ахпит, кини эбу кастина ахре битту хуаха битту диен. Шабаттон, доктор, биги партнер бы болар Аргыс кредитный потребительский кооператив. Сахасин лохтоктор, гаранан, барыстах, собиялах, харчи урнар, вонна, муньер, программалар балларын тухнан эйтинерер. Сәп қарчы мүнен олақан сұлғырдың сілеқтің барыр болақында Аргыс кредит офистерге тиен білсін. Аргыс кредит бігеге сүрін спонсор бұт. Өте жақсында. Сәп дәрі, ауттан неке біліні генеріні істен барыр бұт бәрі қайдары көтік. Көрімін әйреге қарақы қайда құрдық сұрда, өтен қарақы қайда құрдық. Умайарын Сәбдеттің білеген бәхіс мемәрінен бігі қайды. Гитара, нарын, олақ түйігін істейік бүт. Гитара түйігігер ұйдарияк бүт. Оныңтың бігі қай ұлан дейдінәрияғы бүлі түйім бұдеттан. Ата бары білелбі күдік түйім бұры ғыттарынан наға білдер. Хақыбы сұратығы түйілі ғалбақ түйім бұдттан төріттіағы ғыттар бағалары. Сәбде Федор Васильевич Егоров.
Ого сағым ақтылғына денірей. Көрсін. Ардақ анығар, адақ сүгіня, қамани әркәрі тен. Чалбағы ұстын, үәркөті, сүрен ағарастыған. Ойын тақсар, тамақтарым, мөйіреннен оңылар. Дебір кәлін, ием көрсін, әме мүгін. Айманар, оғысас, оғысас, әнми кеттен тәйіме, бұй жолық керсас, ағын қалыма. Сайылық бар, дейін келін, доғыттырбын көрсімін. Сөтілері, Сөрін ұға, өрәшүрен кіребін. Сорулу бұт, үлем қалан, бұрыдақты сананым. Аппын миннен, ұнақ үрен, әме үрен ұлатым. Оғысас, оғысас, әнми кетті. Кейме, бұй жолық керсас, ағын қалыма. Оғысағым керек кемін, үрігін анылатым. Әйхе бұл бәліқтәрі, кейкін анағалым. Олығану бұруйдаман, Чалбағы ұстын сүрерін. Бәғіт әме, ағын әрі, Бәр күраттан үверергін. Оғысас, оғысас, Әнми кеттен тәйіме, Бұй жолық керсас, Ағын қалыма. Федор Егоровтал Рутегар, Оғысағым ақтылғына дейін авторский рене хетті бит, доктор Нахашуэрия, оны тақайдар бір оғас бүтін сананылы бүт жақчы дағаны. Хас биде бітігер, олық бүтігер самай күнді кем оғысас болар. Онан жері бағасы Аял Сильверсан. Федор Васильевич бұл рені бәң сұры бүтін білі. Олық атынық, кейі аптыр кейі атынық бері, бәйтін рәтін. Ән истругун кепсен бияқа тіреттің дегені өмінна. Итіне артыстар да хорог артыстар хата баттыр. Мен бардым өдді орды, оны қарақ бар, оны көрел орды. Итіне очень дорого осты өйтін өчелет таққа. Отынна Вера Никифорова түгәте ете. Бағалыста. Инне бағалыста жерған ағын. Отын үші бәрі. Вообще из Кахана, ведь из Кахана, он наверное был тем потоми, что бы и когда пара фонограмма дала, все было где-то барано. Что это? Сегодня на тебе какие дюлюсь я ведь на хайжу диксена лата Федор Васильевич, на тебе игин я бы кхлал лыгнан на хайжу дик. А тара вот дюлюлер кое-что лаю, я бы кого-то отодисаны бы. Дере, әсалғы алтыз күттәтші бұд. Уғыс алдан сырдағыттан кәлі. Оқырдық кені әметті сүрдеған білер үре бұдын Афанасий Ларионов тұллары ғар. Чаран вальсы ден үреіні бағалсы ере істе қайын. Вера Шадрина, уғыс алдан сырдағы. Thank you.
чечикти, чахчигере, чармалстан, валистанере. Шадрина усалдана сырда хабегүлеге бертугун хелиге манна билет япнын багыр бу билигин агай Афанасий Ларионовтыларыгар Егор Неустроев мелодитигар чараң вальс деген рене хитте бит отта беги бу рене холобур атын мелодитер ми биле бит холобур анты бу бүгүн булай беги Егор Неустроев мелодитер деген хитте бит себептен Вера Гавриловна доктор сеттого күн бей иете Дерев халса дюлир себе. Наши вальс болла. Эти ры бетеми атын мюгоджилан бары биле, беркеген биле бит. Но бу рыми атынлык эйлинне. Сонуннук. А? Сонуннук. А, холуннук атынлык эйлинне. Она бен толырун эмей наха шугай. Осанын наха шу коласына хаптин. Она вообще музыканна еще батып толырды. Отон Вера Прокопьевна, таңахан сабын көрүй. Бу да мен итмен бар будум. Сиянага таңахан көрүңөр кайда я. Образ, образ тем бар. Хеп. Бу энергетикадан мана таксан иген уже залылан кевистин. Наха чуй о. Эмоционал. Артистин ник болуп да. Бу бартын көтөгөн, аны мана үттү бартын таптаунан толорон кевистин ди. Студияны. Сегодня на тот же Вера Гавриловна, Эмия Бюгунью, Саски, Сантон Брахнигнан. Сибек Киджа Бетин Белахтивит, Уанна Дербахаса, Эйгин, Ебуй, Кхл, Уллигнан, Атара Витбахаса. Сегодня Билигин Келлер Куттар Куттачебут, Кини Эмия Усалдантан Келлер Салджер, Укутугере. Мин Аласпар келдим деген Гаврил Слевцов нахашугай ырыалах. Бу ырыатын толоруага Герасим Сафронов. Усалдан, танда. Мен Аллас бар келдим,
Каспар, нереим мэнгририн стери, кулон чоу истирин стери, мин Алласпар келлин, Алласпар, сакам саски Аллахор, нереим мэнгририн стери, мин Алласпар келлин, Алласпар, сакам саски Аллахор. Мин Алласпар келлин, Алласпар, Кехмайын миретин ұлары, Кейлмай мұхайын әтәрі, Мен Аллас бір келім, Аллас бар, Сақым саскі Аллахор, Кейлмай мұхайын әтәрі, Мен Аллас бір келім, Алласпар, сакам саски Аллахор. Саяга йогуспун сайгичар минеммин, Ирибан тайкым найяха. Герасим Сафронов усалдана танда нелегер тон Гаврил Слепцов ден мелодии эмигуски билер булухта Муаматтан төрүттө бияха намулугун кис комстагар күтүйөтө кому йогын эрдолоктан турабыта уну токини мишердер итенне жеренке генеретин сахаджана уастын кербекке ылдыр онто бу бүгүн мен аласпар келдим генеретин бияхана Герасим Сафронов баларда нахашуга чеп жерба алса Алексей Кириллович. Антон Герасим Петрович, во мен Алласпар келдим деген Гаврил, билдер рети мен Гаврил Аллах табарихимете, дебурене бахтик Аллах дин стивиди. Аллах клубка булаха лар рети бу. Кинетинник эми тиенар, Аллаха кыратан юхат ахаран илдир болар. Кеби бата туран Аллахан кирен бар ехулдук. Моноттон Гаврил Тогоры галаскинен таптайдин, ми бир улахан. Самый бильдер. Самый бильдер, ми аласинен таптай. Аласирета, он аласирета. Он идет про копи, танда, усалдана бир, ми рехетте рекеден, котитте. Только то мы на аккомпанемента внимание надо, чтобы рехетте рега. Аккомпанемент еще гой тону бирехте. Тетими хамсатан бирехте. Он у меня кюхрден, дегатен. Көмілхан беректі. Олымныққа әме байын еғі күттілді компаниядар күтті. Әддәттен, бұл маңнары кәлін таналынығы бұл-бұла кирәкшілерді. Қанды таналынығы, оны да бұл баққа құрағыр кирен дәрі бәғаты болар. Аспы сырығы көрді бітті. Ота болдар үші өддегі ұлады. Ота үші өбәді ғылдыр, Гаврил к Берим багахан атын етті, оның өті тұқсылты ғынан бейге Герасим Сафронов ұсалдан танда. Сәбде. Күнді көрәшілер бейдегі ән сұлыс күн бұра екірі ғот. Әрекі тобыл кәніне қаяндағыны бірге болуқ бұд. Весна и женщина похожи. Со мною согласятся все, что женщине всего дороже, то дорого самой весне. Ювелирные подарки для любимых женщин в салонах «Золотник». О, Тритон. Огран 102, 140, 105, 29, 36. Для милых, заботливых, самых красивых. Магазин «Блеск» предлагает в подарок все самое лучшее. А также вас ждет приятный сюрприз при покупке от 3000 рублей. Ленина, 25. Крестьянский рынок. Первый этаж.
Центр традиционной китайской медицины Пекина Хуата. Дипломированные врачи, диагностика заболеваний, моксотерапия, гуаша, банки, все виды лечебного массажа, иглорефлексотерапия, электропунктура, арикопунктура. Якутск, улица Винокурова, 97. Телефон 26-00-91. Ирия Олохаргиха, Ирия Сюрех Алгиха, Ирия Никитасертаха, Хайникта Ирахаттер, Биллиантур, Чепчидлер, Шанатон, Мельджи, Ирия Никитасертаха, Волунди, Баргдин, Бихримнянин, Равит. Билигин Биги, Ахсискита, Чепчидлер, Кельянотон, Кюндикарайша, Битехиги, Экрангит, Нигер Хаяндана, СМС, Нимере, Хурлантур, Блота, Анотон, Хасбиди, Гальдерки, Хигитер, Коластирки, Хигитер, Лотон, Лирке, Мигер, Коластирки, Умнуман. Чепчидлер, Билигин Сепанда Даскинов Тыллыргар, Ольга Иванова Мелодетыгар, Аммаға Ыйдаңа Түйін. Ирины Толорор, Александра Андреева, Аммалуға. Александра Андреева, Амма Улуга, отом баянга тоғолата, Василий Неустроев, нарок билернен баян баска. Сәбәттенге, нахашуеріне хитті бид, жүлдірсібе бахасатылы яхабиря пидите, олар әнінеттен доғатыр. Александра Васильевна, олах диня, олах сыяна диня артыға күрдікіні динер идетінен астет повар. Наха минес астет. Онан жәрі, бияқа, Алексей. Баян басқа, өктемге бияқа, баян, байнистер кезла құрыстарға үйерім біте, онан іте, үйерепет олым, сүддәш жүрдік, аккомпаниатор болу айтыр. Бұл түгенден туған аммын, бұл Ольга Ванова дойды тұттан келендер, бұл аммалар ұлладыр. Ольга қолығын істен асып, кенер еті бұл айтыр. Оны үшеу байдық бұл асчет,
Александра, эме чебатык онда ханаттын амма утун амма ягатын манна көддөрөн ханатан хардын үддөг жүгө эхэ бу күдүктаны хассын булар турар бу бары андыды жакталарын күнүнөн эгине залгылар ачылары жаштар онда бу тилден көрөчүлөрү онда ийин Александра гаддыдын Сеп, вот это пожалуйста, Вера Прокопьевна, дойдун туга нерестенгин ари санан көнүр деду, пожалуйста. Вот он Ольга Иванова ретер улакы жондор болак тиви аммалар. Онну кона эту бу эжибет ретер мандык ылы жандара наа шүгэй. Эпти онну кону наа эдер чаттар мил мыктырынады. Даша баран ыяктырынады онна. Йотта онну контон Баян баска тох отон нашой тукани үйтин тухарати Ольга Иванова ки ырытын вообще ырытарга бакты аккомпанемент ки болады Александра Васильевна бүгүн баян баска шөдө тыгаптын бары дөтү бит ол таанан Александра Васильевна кыжык мен хатылын учутала этерин курдуга тиякпин багар хамай сөп молодец тен этекпин багар олус үчүн Бұдан деп, Александр Васильев маға бағалысты жері себекке деп, бәтін ұлттары бұд, бұ амма харданыты болбыта қар әрі, мен оны күрді кәрі хебекке. Онан бағалысты жері әйін бігі әра бұд. Сөйіп жері білігін бігі тоқсыз күтті әтші бұд. Сөйіп жері ол күрдің Алексей Сафронов тұлларығыр, Егор Поликарпов мелодиятығыр, Салат ахтылғына генерін істейіп бір. Отто бұрыны толырыр, ұрақ нүрбол ұғыттан, көх нүрбаттан, малықайттан бияға күтті кәлі, бейін тоғыз саста күтті айтшы бұд, Виктор Елисеевич Приемов. Көрсің, баяңы тоғы қолдыр Александр Харитонов.
Виктор Ефремов, Нюрба Малыкай. Нахачуга салат ахтылғана генерен тулардот, там был улу кыгайы. Хеттуан беслен юрекат якар сюахпыт, он насыган нагыры болла. Оттан бу анкета тегар Виктор Лисевич сурыйбыт. Унту уллара бун, бұлту бун, балықты бун, отту бун, масыналақ бун, трактордақ бун дебит. Шабдер бағалысты, дүйлі себе, аял. Виктор Лисевич, білеген ақылет тақымыны кымырдағысты терінден сүйрелер дейлер, да? Олық конкретно нек бар де. Хебилегатта, сабсигатта, каждый барди. Мин билигим бу мано урома ити кому кумардастар итту атакалатлар диакхен хеб. Оно каждый бар. Олох исис киттен бу мантан тахаратуларин он чуберилдер жонго хеб. Онна олох каждый энергетикам олох харазман толдорин эрстеди. Оно минал бу нава пан да хаяв пу мано урожанор барри онна сабсигаттериди. Онан билигим Виктор Лисевич бахалста. Әйген бігеге білген ата арабыд, оның тұны рекламаға тоқты бұлға барабыд. Сәп, оның тұны әрсет өгіл бігеге Виктор Ефремов күтігер, қаян дұқыз, тауы құлықтағы доқтыр. Реклама тоқты бұлға әне, көрсе өкпейт. Я хвалил бы тебя, 8 марта, кухонной, о столла о лопосто. Будешь с мапунди? Я не могу тебя мамин диван. Мама, папа, мечтай, дай мне тюнере. Парадействовать. Ол әне тәрі сол оңырын-мағынырын күдіп кергеппәтті, түгідеппәтті, оңныққа сығын өрдір бұлла әде. Әм мені таптығын? Таптығы бұлла қаны. Әрен, бүгін жеке ағалан беректірі, бор босқо, алимп емір бұлла әде. Беге жоңға мәлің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 
башта была, хотя надо было, лавина, ты попала, мне книжка, верте, турурам, дисака, чемель, бетенгер. Полкурдук, джан, бьеха, харчеларен, урнохтерен, уннамунинохтерен, бара, ребит, боллахтерна, белерен, район, ргар, бар, офис, тергар, эбетер, джукуской габар, ики, офис, патгар, келен, бьеха, харчеларен, барстахтук, урнохтерен, сеп. Эти груды беги сахавы сирим бары мунуктарыттан сүрдях таланна хрыхтар кытталла жа. Вонуттан быйыл эпипи курдук улу кыйы сетту он бес ылын бары жа сүйгі ақпытигар туран сүгірен туран белейті ақпыт. Бары сәри оғыларугар, сәри кыттыл ақтарыгар, оны үлет тыл бітіләнергер беги еш рақпыттен сүгірен бі дәсі дәгілді досын тыйын оны біләкті яқайын. Уанна оттон ол кеменеғы Клавдия Шульженко синенький платочек тенеретін бұқа аға көліне жан бары бәккеген өдір бұлықтағы бұр әні бүгін бияқанан толыруаға намылуғын бартыханыттан Марфа Васильевна Аканешникова. Синий платочек, что был
на плечах дорогих. Синий платочек, что был на плечах дорогих. Марфа Аконешникова, намулуга, Бартыган Хелеге. Вот она, Марфа, анкететан кордоха, кини уетен тухары доктор. Уэнниксы на нуле. Билина, кем бюгну дейри уэнниксы тыр. Уэннэсэ, Ситихилерин диен бу түхмәккә кене хөри бут. Ханна да үрәгә ситихим суак диеби. Хәтта аны булуга мәндә кеше коста ки дә отырды да сүзе. Барта эн сулыс кем бер екә бар кеше кене ситихи тегелән калды. Җәр баһаста дюлю сибәләр. Вера Васильевна. Хәтта 16 хаста хәнди. Ага. Онда башаңлы бу мәндә улы тоя. Өйрәк әдәһә җәрен дәһә шуй. Ага, он рыган наш ⁇ т лордун, Сурженка, это не кладье. Сурженка, ровно был, к егилгар, юбилейгар, и бегам, она к ровно хепвести. Ну, он вообще рыган наш ⁇ т аста. Нахаш ⁇ т, доктор. А, yes, sir. А я Сильвер Сайн не имею в виду, я бар был, а то он хайер. А, мне ты. Я мне кому дашь сюда для дами? А кому дашь? Тарболок так то оратун видел была. Марфа Васильевна эти платовым кором барман не то орт тох так тут тох так ти туровно. Он таким кадик тут там барда олог барда продумано эти не. О и ты нагнула. Нага сюда идет оттер. Он нам беги. Марфа Васильевна, себе кидер бутин, эйгин састы брахнина нагадилян туровно. Я хочу сидеть по городу, вот тор. Хаян давал мне же керсиок пикивит. Теперь салги. Пожалуйста, беги уан бирис, хаю я уан бирис, кота чифтер кэлливит окурдук. Усалдан улухун, хомустагаттан, беги ха кота кэлле Григорий Григорьевич Новгородов. Все, Мария Самойлова тыллыргар, табахыт тоғыр бар дейін үрені тұлырыр. Баяңы тоғығылыр Александр Харитонов. Ирақтан, Ирақтан илі, Ирақтан илләрен үйрін. Түргенник, түргенник құғыян, түргенник табағы тән сүрді. Үрді қайалар біз талын, сестері түтелін. Әдекке үрді, сәдекке сүрді, табағы тән түргеті. Халанга, халанга, солустар, солустар, отара, онюлар. Солустар, солустар, отара, тирымны мечинни туралар. Үрдек каялар бисталан, сестери түтелен. Сәдөкке хүрді, сәдөкке хүрді, табағы ән түргеті. Доғырым, доғырым, әйгін, әйгін өртенді күттің. Түргенік, түргенік айнын, түргенік табағы таяна. Үрдік қаялар біз талан, сестері түтелін. Сәдекке үрді, сәдекке сүрді, табағы ән түргеті. Әдекке үрді, сәдекке сүрді, табағы ән түргеті. Григорий Новгородов, Усалдан, Хомустах, Нигелеге, Тон доктор Григорий, Анкететге Сурияр, кене Үлелирсере, ГУП, ЖКХ, Качегар. Аны жарыга, хэбүлір жарыга, волейбол. Деда вот, Григорий Григорьевич Сахагар, Джаманник, Джа, Эфчимнях, так и Лду, Инкюли, Джа, Кибарни, Джа, Минхам, Сирдам. Балста, Джа, Алексей Кириллович. Атон Григорий, Новгородов, Эмия, был Усалданнер,
Майрин Зинахар Бухпат, Кадю Бары, Рыхи Тоннар. Ага. Он это Мария Самойлова. Это бас Улахан Бильдибитырята. Итырена Трапезникова, тон Россияга баран Улаханнык бихерамбит тахарбитыры. Он на тон бихемел лавыт, ойнявыт, догарывыт, механаттын. Вот так бегу, вот сюда рукирилер ханатах пенда бебит, ту олох пудутта ханакеле. Ту аканнык, ту гар, ту ак барате, ите иран нахи бастайда. Она на те, он бен, ите тутта каптан, камсанан, ол табахат тугун обарын кордерин, ите ме, дагы чуга, джонга тимти. Сейчас Григорий Григорьевич, я не тут осунты хынан беги атарабыт. Григорий Новгородов, Усалдан, Хомустах нахилеге. Я мен Усалдан Хомустагар хадивутым наха шугай. Олох, джоне хергеде аламагая улехете сюда, чуэй дик фонон өрян асупын билин ханан келдим. Сейчас оттан билигин да оттарутын, эпипи курд беги. Эн сумускын бурайек бут, сақа херин бары мунуктарыттан ылылар, олкуду гере. Рах-тарах, Хотулустан, Ортохалматтан, Сылгы Итартан, Бияха, Вилдитты Келле, Анна Никентьевна Бережнова. Таптывын Хартюхерин. Анна Бережнова, Ортахалыма улуха, сылгыйтар, сетегілдіз достынды адоттар. Анна нахара хирттен келе хэддер бі яқа бекіні бейті дойдутугар, оғы садыгар, таңасу ячынан үлелдір, отты білін түн білін түр анығы үйенен отты барытта түн таңасу ямасыны болуды. Оғынтта хим бі білін түрар үйерақан үле бұлықтар. Сәбде адоттар, сетегіл аға делі бі хеге Анна Никентьевнен онна дүйлі сүбә бі Анна Никентьевна, бұл қадақ барғынан, ән эстрада атаққынан. Олыс үші өлді оқ. Үші бәді бартын образқын тереттің, елегінен де тереттің, сырайың оң не тұрар, қолығын ол... Үлі тұрар. Үлі тұрар, үті бар. Жынақ ұрығыт, қолыға бәтігер, қанна да кеме қада тұғыды да қастабаққа бәй-бәтінен ұлыр, дұғаллағына үті бар. Отан, Анна Никентьевна,
Орта халматта бездетен бұсылғы үйтартан келдің, да? Отын қайдақ, қас күн айыннан келдің, дұг, хүмілетінен көтен келбетін болу дұ қайдақ. Кірді білейінер әе? Сылғы үйтарттан, отынман келбетім оғым үйерен әрі. Отынман қалпыдым, жетсаққа. Әе, білген ше, оны маңды көрек олар оған. Ауына дойдығын көміскі үйіл жаған, ән сұлыс күн бірай Сеп, отын, мен абыр, әсеті... Отын, бүхі білебет, көребет, үстебет, бәйті активіне позицияла. Бұқығын бұ зима туғар, конкурс туғар, туғар, пұрова дейтігар, онына күтті бұта. Оның отын бүхі қатасырғы тақса, неме ұллас бұта. Неме, оның репертуарын ұлар әтәрі бұдеті. Арас туар, арас иренілді. Витамин ханы адылақты қолы көрдім, оны олық көрі біләді. Репертуардан сөрдіақ тұтылықта қыпты. Қанық залға, қанық театрға, қанық иренілдір күттан. Баянистан тұтылықта қыпты. Улахан залға сөрдік, жоңға тірі тиер иренілді қынады. Улаханны татахаран. Онында күра залға камерына қоғыз көт, онында бағар күра қоғыз иренілді қынсы. Ағымды неген кемін ағам ес, себәкке жәр бөтін білі құна бұд, оны жәр көрсі ұқа дерігі бейді, баға алысты дері орта қалыма сылғы ұйтар. Сәйіп деріптің сұнтар атында ар денетен туралылар, олың қоды дүйті сұнтар дейілдер, оныңтан жәрі жарқынтан бейеқі күтті кәлі бейін бес астақ әрбәрді. Сергей Афанасьевич Семенов, көрсің. Семенов, сонтар луға жарқан Сергей Афанасьевич бәйті идетінен ұшығыталы бейт. Тымтықтарден литературына түм сүйге әлджар. Кені бәйтін тылғыр, онына мелодиеттігір болбадақ. Сөйбдері. Отыманна, шоңыға әрейді өйдемі күні құрылды бұд. Олінде қайда қара ақтым. Бағалысы жәрі жүйілдір сөйбе бағалысыда. Кеметі еті? Мелодиеті мені. Тұш жоғына тұла ат кемелері. Тұла болғана тұптық, литературына түмсүй. Еті көргенді кемес біз сонып, өліппі тұғыларын ғори бұттылар ғар ғори бұттылар. Тұш жүй бай вальс.
Мен вальсовый рыларды пиаса халарган бюхтар болады. Онны куны... Чуй бәтік толору, чуй бәтік толордун. Тыла эйені отақ де. Манна бағалысты болға юқын ере. Тудан олар арайты хүріккін бағалысты көттер ере. Папа, мы с тобой, ден. Молодец. Я улара баллара. Кергене улара баллата. Бүкін дере бағалысты, ағаятылын білгенер ере дере. Кергене ере үлгерін олақ құрығы бүйен істек болықта ақын. Олар бұғын тартан кенен ұра ғот. Түн ғай шөй. Өтті секөндер әсі біде құрыпкін папа. Аны түн супер болан қалды ге. Адя қай еді да. Білін ағай папа, мы с тобой, ете онты біле. Өсі өкөндер әре. Оқсе түн супер ге болан қалды. Нахачу, хака хатабатага ген сок, бағалысы дересе, аял Сильверсайн не мету веретері болды? Сергейга мяуықпен бағар алыр бұтым, он әріпті, оны тоққадайын кейі күрічек теспек кейті бейді. Барты хеп қалады. Ете барды, жолы. Кейі, туғы дағыны Аллах күрічек теспек кейді. Одан жер бағалысы, ата арекен бейгі Сергей Фанасиев Семенов, Сунтар Луға, Жарқан. Дети куда-то вот, барин хайшуге настроение лахпут, если ты гуляешь, то кунди корячулят бутин, керенгардар бутин, хегинет то келенир, саскас сандал брахнинен эгдерибит. Реклама то кто букенне, энсус кумбрае каяндаганы булога. Сегилья обалденна, Сегилья офигенна, что ты скажешь королевна Бегельге? Бриллианты то, что надо, да и золоту я рада. Шути в сторону, ты счастье, Эгельге. Эгельге, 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 Эгельге. Производственные фильтры для бизнеса, пунктов розлива и доставки воды, передвижные модульные очистные станции для населенных пунктов, вахтовых поселков и ПЧС, системы магистральной очистки воды для объектов социальной инфраструктуры, Саха-фильтр, производство систем водоподготовки. Ох, кемис остурия бы. Улахан экранга и кистегулин эркия. Весь нахта бейберикен и кискинеда. Ай, күндік райшыр беді ән солыскын бұры екі бүгінде керанардар әлбақтар. Білгінші күстек ораттан бейхақа күтті кәлі Анастасия Федоровна Балтакова. Онытын Кені Иван Амосов тұлларығар, оны мелодетігар, сұрықпын ұйтығағым денеретін істеқайын. Thank you.
ты, я гестуларда и не дети. Анастасия Балтакова, дякусай курат. Ото манна анкетатер тогра юэхэ бюлюлухун сургулук орохос коларгар. Улилябдин, бидин дякусай курака варгин. Сев, он нуз эйдиатты бит. Сев, антон дя бахалста дюлюр себетере эхи ханаты, тот и ханаты гэты. Анастасия, бейзмы рэтн тогрда, дити? Бул керген манна лорор. Эй, ок, эй, ага. Бэм мелодия. Кергенде бу турда баалса көрдөрүн. Анан Иван Мусов тылларгар, ага. Ол инструментке оңур намалажыз. Мен үйөм токурунан инструментке оңуктун баары этим деп. Кылды бата. Шөйдү коняга пуне. Антан кини булан олок просто бетнесин бете ток доголан үчө бетик толурду. Малажыз. Эсекин медиадан Алексей Кириллович хаянда аны баяннах фотоны ханатын яхтахты хэмэг. Это мен бу Балтакованы Анастасияны билбеппин. Это бахана көрдім. Огынан баран бу ходортаты гармонистер, баянистер, туақтары бол, форумлары болан аспыта. Онна ме Эдбах бай бу кыргыттар, чөшедер ойнулары бит. Это бияқа эме бир сонун кам сахан диханыбын урут нар эрджондор токтер эти бит оню эти бит бу бен колбура оню оюлдур сүдә ырахан устук ол эдбек школа нада эдбек дертен якын нада юрен якын нада онан этен тутуханын бу маннык жарыгырын үчүгө эпти эди жону коголүр бирине оны бен эме сайдаган аны кеггенген эти иҗеҗенген кине Кинилин билгете фараннан бу ай творчествона жаргар күтүшүгө. Ген. Сәбәт биги жере күндү Анастасия Федоровна Балтокова. Сирәкке дебин тарабыт, ваннага эйиген атарабыт тогта хәрәнәнгин үз ола үәрхан булса баянын. Дятына күндүк рәшер бит бүгүн биһиги студия бакаһаңдар даны сырды киеркеер ул күтөтө билген турар сааскы сандал брахинигинан. Чабыттан көрүн эреде отур кайтатта курду үчүгей келибе шарикте би студиядер баалары онуттан эхияга биһиги сүбелияк биген багарап канны багарар брахиниги келибе шаригинан тан киргет якатын багарап булакына шармания диен магыгына каянда тиесилдин шармания магыгына кытта кая багара брахиник Эдегылы эн сулыскын курдук, чагылкай сырдык болар. Шырмайны мағығынын эхеги инстаграмна, оныттан топ бар социальный сетимлерге бұлу қоттен бейге эренебит. Дере доуттан, білеген он бәхіс кытайчы бекелер, он бәхіс сен мен сөбілуі сыпырам, тау детері мен түрәбіт бүнім, он бәхіс сыйғыла. Сәбдері, о курдук әме сарданылақ амматтан, Сюдях таланнах рыгыт келле сатагайттан. Моисей Фимов тылларыгар, Кристопер Максимов мелодиятыгар эрюне генерыны билбет саха кейте суға болу. Онан көрсін Гаврил Орлов. Аммалуға! Аргей-аргей-ламмен, Эте хары соғоқпун, Ихима дейін ұлларбен. Сағаттайын оғытта, Сағамайын арын әрінім, Сөлі жәжір қадың, Сіңа ғынан кергәттен, Әлген мені аттырғын, Үрітардан көбітін, Қойо айыр бейін аң, Қобу халыс қолар кір, Нам ки
лаба боламын, намылы ян турамын. Кота көтір бәяғын, аргой куғынылардын. Сәгәтті ең оғытта, сәмәл арын әрінен. Күні сотты сәлдәңен, көстәғі ләң бейгір. Сүрір түні отығыр, сүрі кәрі сұнаргар. Оны кітті оғылан, ұстан жүрін дейен мен. Оғой өкін өскіптан, оғыр құран ұлар бен. Сәгәттәйен оғытта, сәмен арын әрінен. Түйәйлен кәнеттен, көлі кәтсен ұттығыр. Көлік тәргіл көрінен, кирақ деген бейләнен. Дөңі сәккер болам мен, күәскәрігі бейгәннен. Өте қара соқын, имәриян ұлардын. Өте қара соқын, имәриян ұлардын. Әлләрбін. Гаврил Орлов, Аммалуха, Сатагай, Баянга Тогуллата, Сахар Республики культуры, Дентуйгуда и Сидор Варфоломеев. Вот он Гаврил Иванович Орлов, Анкета Тверкордохо, Кини, Дебу, Торябит, Додитугар, Нехилиегер, Сатагайга, спортзал, директор Ревит. Севдера Вахалста, Дюлир Сибага, Калубиреха. Это Баянга Тогуллата, Эмми, Бир интересно только дода, это Христофер Онюрни матахте, это не дегдетен кляхтатан, ага дег тохтан Онюр, ага это не было бирин сайнера сайнеры баратора, это не время как себе пиби, босахаларге это не догуло кидериякаде, во аммалар кюшке это не удалилде, амма кемиха Христофор додитугар. Это юбилей дахалдарыгар, сүлді әлбәқырығыт, әдәр оғылар, осқолы оғылары. Онан бұл бүгін әме арас, это олық спектакл күрдің ойнан ұллаты батты. Арас тоқтартан қомуян, кедерін оңыз бұтта тейіп үшуге. Оған әті де оғылан күтті, шәп-шәсті олық табылды. Онан үшуге мақталы. А я Сильвер Сань не только детей. А Гаврил Иванович, дегерени улырин, бихи этна вообще ры эстрада олаха гаяхтиганы. Это не запись, тан кен жонго тахарек ханада. Олох ити олостан лахтиганы. Дегерен мин хатаны лаапан чиене билинде бините не. Он ити курдук буманны гылыр жону бихи Тахнехтах была, ты крутой манек, эрекотяга ходят. Ола, уйди с бутыка, иди ходи так. Да. Ола, сядем на тон биги, пожалуйста, Гаврил Иванович Орлов, вон на Исиде Варфоломеев, уйди за сунтер на дере. А тогда будет. Аммалар молодец, стадии вид вон на. Сядера салги, не бияха. Эмиедера Ольга Иванова Сидоркевич. Сюда билдер рета. Бурен билбекки хиен ми хуга болуа. Эмин бирбеем хастем тистебин вона хандаганы халбол баппын. Окудыге догорум ыл келиген рене бүгін. Бияханан толырыр Альбина Вадимовна Тихонова. Джакустай корат. Та брастыгының, манна улари дағысты. Сәбдері, брастыгының. Білген түтігер Иван Семенов тұлларығар, онына мелодетігар Иебер денерін істебет. Юхе бүліттен Лидия Степановна Афанасьева күттар. Бағалыста баяңы тұғы олдыр Валерий Кириллин. Скабите мне тем, о,
Степановна Афанасьева, юге билю, луга унаттан доттар, керангарга жақтар кияға сағын әппеттерелері, мен қаяндағаны әфияқтын бағаравын. Лидия Степановна өтік састақ. Ағуған сағығыр хілдер кейді оттар. Баяңы доғығылата Валерий Кириллин, деп унаттан жүйлі сүйбеға бағалсы тылы берекқа. Лидия Степановна олық сөктірді, мен мана аппайын олырды, мақар кей күрдіп, олық Игник кос того сахан хитрый дех предлагает. Саха жоно бхал стахамна да сахаман таланнах полохат на бартын көддерін хейн бұкурдук Лидия Степановна көрдук көддерін хейн канада. Колаха канна да аны манды колаха стебет аун. Олы сүчуге. Мене мете аккомпанемиянга ме тоқтан ахи кубағарабын. Бұл ме бір бәді тұхына бочардақ байынис кәлі. Үше байты көн юребет. Главное, иритин батихан, оно иритиннерен. Хорош бы есть на халохану гоньюр. Уча ирит кэн туга арандуват. Кэга халдуват. А, кэн. Онан молодец, Василий Кириллин, да? Хорунан кэвэ тона инрэкэн надэ, проектор. Байнистер тухтэрэ хэджэкэн надэ. Ото Лидия Степановна кулахан тухтэйтэн, бу ауан сагэр хэджэр кэгэ кулахан бу Микрофон тоғы әйілі құрдық, микрофон. Аял үші бәті кәтті. Әйті олық қайдара есі жеттен туақтан тақсар қолыға. Оның әйтеме бәті сұбай біразына туақты. Аны олық ниска бәрі кестер кәлді. Әйті женскай туақ үйәдінен ұлашы, абышна мағарын білі бері шәдірін ұлабын көрдіға. Онтақ кені болану олық алларағы туғынан Құрудной туға үшіңе білген дағына ұлыққын сөбәбет. Онан үдіне хықты баққаған ұлығы үрет. Дәбігі Лидия Степановнаға сүйбәтпейді бәдің беребі, оны құбайын ебәрден үрен білген тұра бігі. Күн күбәй елер бітер барыларғар. Ананар бағалса жерманнақ күйіға сүйбәкке жер біле әкеледі оттар. Аха, шуге жеде отты. Ағыр ләмбер яқайыңызды бейді.
Терекунди карачилер бит мне энсулускун брайекка там баритенья Аллаха бит онна биги биде дилахтар битер. И тиеннаттан көрөн даганы аңарда сөбүлүстү бит карачи битер коластырга белем алар бит реклама токту бул кенне салгыяк бит. Алроса акцияларын 33 бригана Сахар Республикатын 33 бригана Российская Федерация баз билетигер 34 бригана көңүлөр кирге бар. Алросанын логун 910 бриганын республикага төлөйт. Компания республика бюджетин аңарын толорун Сахар серигер самай бөдөң нолук төлөчүтө болот. Манытанан Алроса республика социальный сайдытыгар. Сылайы 10 миллиардтан такса сол кубайы угар. Руда хостур компаниялардан соготок алросере акцияларын контролур бакета сударства базбилитигер бар. Надоело быть ежиком в тумане? Обращайся к нам в федеральную сеть туристических агентств «Солнце Ту». Мы подберем для тебя идеальное путешествие. Мы находимся по адресу улица Короленко, 2, торговый центр «Глобус», второй этаж. Дякую, Дюк Рачибет, Мари, мне я хотел нахарбуть мокрудок Ольга Иванова Сидоркевич, который будет догором Элкели Ден Рены, из тех, кто нахарбуть им диабетом, а то и будет диалог Кюден, Кюден, Кюхим, Буста Систа, Кетехен, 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 Мальти Систа. Сегодня я вам тебе дякую, Секорат, Альбина Вадимовна Тихонова, догором Элкели Ден Ретен, Юрек, это из тех. Спитим у
Альбина Тихонова, Дикусей Корат, Баян Гатоголата, Дмитрий Готовцев. Дерда, вот, бывал аудитория в районе Бахалса, был Рене Кимбилер или Литин Унингере? Билер Кихи, бары. Ладно, бары, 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 Саха ирета дьем буманнык болуқтақ дейін. Білеген саха иретін бейманнык механа бар. Тутағы дейқтақ бұд, барының қалырын кеп ехтақ біз запистықтақ бұл оқ хақа бәйтінен, хақа бәйтін иретінен буманнык толыр ұлына. Сәрдері Вера Никифорова, бағалысты, нәте оқа кеңетей? Осынан Ольга Иванова ирелара олық атын тұспа ирелар. Мен была вырыны милый бы не. Репертуар бар ба. Бұл ыры болағына то. Просто ол бұл сүйріктен оқуды бара тұрақтақ бұл маған. Ола амма рүхімбейдің құрдығы бара тұрақтақ бұл маған. Кейе қарағар көрер әйті. Бұл амма ұсты тұрады үйінен. Бәйім өтті амма бұлағын дей. Оның анны кеті тұрақ. Бұл ыны ұтын ш Кейі қарағыз күрістен келекті ағады. Ольга Иванова ұрғалары баратын нұптыр әксейінен. Ота Ольга Иванова ұрғалары дейін әме тұспа, манна білген, ұстрадағы ұлғанды күллаваттыр Ольга Иванова. Еті кейінгі матын менері ұйылдып. Онтан бұлайына күйіға Москваға дұрады ойлышқа. Хотор консетті бұл. Келбет үйді. Манна консетті. Аған келбеті инде қалын. Ана оны ұрғалар бұл. Туақ сен, ол Ольга Барди Сидоркевич, еті оғыды әп, еті маскар. Манна керен қаған әрі консерді дәбіттері, туа оны мен күтті бұтым емейді, екі әңген маланы. Ол күз болдағына манна туаға бетті. Обай олық үйді үші маңмата күрді ұлғы дейміз. Аға, оны болан Мене тут раді остануть. Дякую, багалося, дорогі. Альбіна Вадимовна, а їй не є та робот, бо їй стільки та багалося, є Альбіна Тихонова, дякую все, кора доктор. Хаму йога їм бігі, то бігай фіргілі лібіт, олад біріме біт, ігім доктор, онаттан салгі дя тюркі хаусті кемейтін келер кіттачыны бігі багалося, ңырық қайын, ол күрдік. Ота мия Кристопер Максимов нахачуеттон татияз барахсанен ретін білбәт кейген суға болу. Онтон бұрыны бүгін бияқынан мәне қаңалы сұлуғын мәлдіқсіздіктен ұлды кәлі Александр Сивнобоев. Көрсін! Баяңын дұғы олғыр Владимир Кузьмин. Таптырын боларды Тоқ бар бұны барытын Туран бәрі ғатын Әдір күз астар бұны Әға санабын Әнді көкес келбін Сүрақтағы бір дарбын Тапты яс бар ақсан Таптырын боларды Яс бар ақсаны таптырын боларды Тоқ бар бұны бар әтін Туран бәрі әтін Әдір күз астар бұн Әйәғі сана бұн Үнде күкәс күлі бұн сүрақты
Александр Сивнобоев. Меня хангала сулухун ухус мельджасы. Том тортахан джарджера, если ты говоришь, что ты обулухтун. Отон манна каратык эмия анкетатан кирэрдохпуне, доктор Александр Прохорович, уле ветерана. Отуттан тақсасыл қашығарда бұд. Өтіз осын тұйға. Білген дағыны суап бардыр. Тұйға қайсабыдынан жарықтанар. Етен оттан бұл тұрын, оны оттан бұл сақалы, қабылық, қамызғы, ауныларын ауылығын ген түсе білдір. Қалысты, дәрі. Дәрі. Аял Сильверсан. Мен бартын ғылы алым анна. Білі уже бәйім өбілі көр бұтыры Тоа е така сојдуме ми е. Сојдуме. Бо оло дигнеа дигеренди ми е. Просто. Ана, мана, ве керенгарде мана апајан халдар. Извинете ми ја. Оно го оло. Бару сојдулар. Се обиде онан бијки бахал са Александр Прохорович. Александр Сивнобоев. Мене хангала се луга. Еја каси ти дере багарабут. Киэгэ бүтэхэ кытайчыбыт окурдук, дя уусалдан сотутуттан келесэлджер Зои Терентьевна Заравняева кэллэ. Кэнэ яханан Сергей Попов мелодитыгар Хрисофор Горохавтыларыгар эйэхэ мин рэбэлэхтэм дэн рэбэлэхтэх кэллэ. Көрсін, Зоя Заравняева уусалдан улыха сотту. Терентьевна Заравняева, усалдан луга сотту. Энегелеге Зоя Терентьевна, Сахар Республикын тыртын қағайсыватын тойгуна дағыттары сөйтігілігі дәкен. Онна агропромышленный комплекс бачотта хөлігеді. Онынтан яқы 390-ті әнен сөйтігіл себәкке дәрбәтін тұттара бұд. Онынта бағалсы түрген хаустық бір дүлі рөбе. Аял, бағалсы әйті ғос әрі? Зоя Терентьевна... Мен не майдым олық, не майам барын естен олардым олық. Көтдік әтелі. Молодец. Сөп. Аны түтігер болағын әтері Алексей Кириллович. Зоя
Эми бир уникальный колас. Это колоратурная сопрано дехудук. Юхэ сопрано. Оно еще байты тухтан улата. Это Христофор Горохов Тыллергар. Мне яхэрэ бэлэхтэм динарэнэ. Эдбэх мелодиялах. Огумарам бюгін эми бир своеобразный еще байты эрэнэ. Эйтті бэ. Оно нехэ махта. Усалданнар. Вообще рэхэ. Это, пожалуйста, Зоя Заровняева, Усалдан Луга. Күнді көрәшілер бейт, білеген өтті бігі дүйлірсі бейт Улахан Муньяққа барар. Жа қайалары бүгін бұ кастыны ағары біті, оныттан самай әлбәқ қолығы ұлан, әйгі ұсымыз қолысқызын ұлан кемемие бұ күрәққа күттәрі біті. Шапатта онуға дері білден тұрар бігіға сұлыс ұлдыттардақ бұт ол көрдің әнф сұлыс күн бұрайық т Беги жонго нелинега ики энгене оңоробут. Кызкригика урутум раха тёслтан талышта была. Хачина да была лабын атып баполлами кинешкавет теп турурам дисака чимен бетен херим. Ол курдук жон биеха харчыларын урунохтарын унна муньонохтарын багарар бит боллахтарына бәлерин орайонныргар бар офистаргар, эбетер жокускайга бар ики офис бутыгар келен биеха харчыларын барыстахтык урунохтарын сөп. Артистера Сахая, Уанна, Александр Бурнашовтар. Стар!
бас, жолунан толор дуннар. Быстрый бас, жолунан толор дуннар. Быстрый бас, жолунан толор дуннар. Сахар Республикатын жүлөлөр артисттер Сахая, Уанна, Александр Бурнашовтар. Нахайчиге сандал сахнасы дегулагар деп улуктун. Бийге хабилит атталар артисттер бу доктор. Сарсын кулун тутар токсуз килгер. Аяр киелерге рахигини баргытын күйдәлләр. Сәбәттән доктор билген бийге жүлүр сәбәт ола улаха муньяха олор дине этти бит. Аны уха 20 манна баһасты. Көрәшләр биттән кырты итеп барабын. Валентина Ивановна Бачонина олор баһасты деде. Валентина Ивановна җере. Бүгінгі бұл ән сұлыс күн бірі егеде маңына өлтіп тұлдар оңын тұлсына әкелдің. Сүгін бүгінгі... Басан тұрай сәбір ағын егінан. Ой, мақтал. Бастатан тұран күрдік бұл маңына бар салаға кәрбет бұқа бары кәрі ғарттар бұтын. Онына түгеннен тұханан бүгі әме күн көбей ебін, әтенне әжейбін, бұқа бары әжейдербін, саңастар бұн, балталар бұн. Әғарделевін бұ сағасқы сандал бұрағынегінан, әтенне бүгін бүгі Роза Александровна ұлын коллегамын күтті. Оғын сылларға бұ жоқызғы қорат культурадан әйгетігер бірге өлелігін кәлбет, бұ пригородны бөхөлігін ұғындық бөхөлігін культурадың кейінен ұғындық салай бұд, әтенне бұлым-ұлығын земляшыстватын салай бұд, білген ұсалданға, сырдаққа олықсыян олар бұд бігі Зоя Габрилевна Шадыревна ұнтын өйі кәлі бұд, онына ұты Вера Габрилевна бұд олық барық түнен дегіттер таланнақ кейін. Ұты опсынан бұ бірайық түхінен бәйін ағаны тәлі кілгістік? Бұ бірайық ұты опсынан сақалар наға таланнақтар барыдыға. Онына бұ манна әме бігі түсірігер наға таланнақ жандар олар олар. Олар кәлбіттері наға олық бігірі білі. Онына бүгін құлыбыра үйәуілітін тәғуын астақ Лидия Фанасиева олық нұрот таланнақ дейін. Сөп тәуді отыр. Оған тәрі бейгі жүйлер себебетін бағалысы ұтыз 90-тығынан көрсі оқайын әсеті көл. Сақа Республикатың культуратының өтелің өләхейті. Алексей Кириллович Калининский лұңға лөксөй. Итен эстрада ұрығыта Вера Никифорова. Онна эстрада әдер таландақ ұрығыта Аял Сильверсан. Бағалысы әде. Жүйлер себе. Бүгін кімнәк де ағар болулар, әйгі сенал болулар? Бара ағар болулар. Бара ағар болулар, де. Тоба жүгі. Бара біті болулар. Күдік тағына күлдары біті болулар. Бұры ғыттар бары дағына ағалары болулар үші болулар. Оғын ұмаран ұттан үргіламен дем бары біт. Аға, бұ бес кейіні талың дені бігіні. Сөй, бұнан атыр бұдан жүргі Александра Андреева, сәт. Оны кіс нөмірдәк Анна Бережнова. Сәт, сәт. Анна Бережнова. Оны бәйіс нөмірдәк Гаврил Орлов. Оны алтыс нөмірдәк Лидия Афанасьева. Лидия Фанасьева. Он ақсыз нөмірді Александр Сыбылабаев. Сабары үшел жанлар қазды. Әйел негізігер бес кеттің лақпыз. Бүгін қасыңы астылар. Он аттан жері үсіміз қолстағынан. Алтыз кейінен жері кім ағыр болды? Бағалысты көрдеріңер, бағалысты. Қая жолығы бігі көрәшілер бейт ағырдан әрелдері. Сөп, сағыма әлбәк қолығыл бұд, жері кімі де оттыр? Александра Андреева 316 қолығыл бұд, асты бейтім, тұда оқ. Сөп, қағыс нөмірі? 17 нөмір 236 қолығыл бұд, Альбина Тиханова,
Кинини биги рактота. Альбина Тихонова. Альбина Тихонова так раз тридцать пять баров. Уйдем. На хасо уйдем, то уйдем, улаханна махтанавин. Уане тугене то ханнанг махтанехан себе коластави чонга. Улаханнанг махтанавин бегюрем то олар бар студент нагай дасас доктор ай махтар бар уна сунтар пиренюй дас колатигар билевцидбе. Яка кенне. Баргитигар кенагандар габрахинигене нагадливи. Нага уйдем. Себатан. Эн ол үйөрбі болықтағын, олығы үйөрен тұраған, бағасыда. О, үйөрен болған, ұлады. Талбұттағы жүрілігі мақта, онында керен ады олар ашылары, сақа әрі бағыларын бұрағанынан ағатты. Наға, шөте, жиағаттағы бары күтті әбі тоқтар. Оның әсі дүгіл, бары күтін әсі дүгіл. Келен ер сандал сағасқы бұрағанынан, кей мақ керен адырын, әғдәдәфі болықтың. Эн Сулыскон!